So me fresh, you This man. Ah! Eskele bèbè tí ò lè bèbè. This boy, oh, na so so man you get. Original. Don't worry, okay? I will pay. Are you sure? This man. I can actually make payment for it though. I will handle it. Continue. Bank just borrow me 300,000. They don collect am back. Ah! Oga, na her bill wey just pay so. He shock you. That's a big sir. You still have 15,000 naira to balance. Wetin dey worry you? This man. But listen, na peace I come that time, come peace. Which peace? Collect this thing, make you go tap people officer. Pass. I'm very stupid. I'm very foolish. We must learn a lot.